Cześć, witam Was Energik. W kolejnym odcinku To było grane i dzisiaj kultowa gra Trespasser. Trespasser. Większość z Was zauważyła, że zrobiłem pełny gameplay z tej gry. Moje uwielbienie dla tego tytułu jest przeogromne. I kończąc teraz tą grę, bawiłem się tak samo świetnie jak w 98 chyba roku. Dobrze pamiętam, w 98 roku, tak jest. Gra warta uwagi, chociaż tak jak wspominałem, często na moich gameplayach stawiana obok Daikatany w 98 roku, czyli jako najgorszy krab. Głównie było spowodowane to tym, że gra miała bugi, była niezoptymalizowana, ale tak naprawdę w tamtym czasie ciężko było zoptymalizować tak wyprzedzającą grę swoje czasy jak Trespasser. Tytuł po raz pierwszy użył mnóstwa technologii, które dopiero później, wiele lat później albo nawet do dzisiaj są stosowane. Jest to pierwsza gra, w której pierwszy raz użyto bump mapping. Pierwszy raz pokazano tak rozległe tereny zewnętrzne. Pierwszy raz pokazano trójwymiarowe drzewa na tych terenach zewnętrznych. Jednak największą tutaj niespodzianką był silnik fizyczny. Silnik fizyczny, który oddziaływał na wszystkie obiekty w grze. Rzucenie na przykład kamieniem w skrzynkę, która stała gdzieś na jakiejś wysokości, powodowało, że ona realistycznie spadała. I to było naprawdę, to było jeszcze zanim powstał silnik Havok, także no, robiło to wrażenie. Dodatkowo kolejnym fajnym elementem jest to, że silnik fizyczny dbał o animację dinozaurów. Animacje nie były predefiniowane wcześniej, nie były tworzone z palca, ale to silnik fizyczny dbał o to, jak dinozaur ma postawić stopy, aby się nie przewrócić. Oczywiście powodowało to wiele śmiesznych sytuacji, kiedy dinozaury poruszały się dosyć, można powiedzieć, kulawo, ale to i tak robiło ogromne wrażenie. Dzisiaj tą technologię przejął na siebie silnik Euphoria, który możecie zobaczyć chociażby w Grand Theft Auto 5. W momencie, kiedy uderzy na przykład samochód w naszą postać, nad animacją realistycznego upadku tej postaci czuwa właśnie silnik Euphoria. Ale w 1998 roku już ta technologia była znana, stworzono ją właśnie na potrzeby Trespassera. Niestety wydawca mocno cisnął, żeby tą grę wydać, ponieważ to jakoś miało być tak, że ona się miała pojawić gdzieś w pobliżu premiery filmu i gra nie została do końca odbagowana, mogę rzec, jak wymagało to, jakie były wymogi na ówczesne czasy, na tamte czasy. Ponieważ w tamtym czasie komputery dopiero rozkręcały się z technologią akceleratorów graficznych, gra w standardowej wersji działała w trybie software'owym. Dopiero pojawił się patch, który umożliwiał uruchomienie gry na 3D-FX-ie. W trybie software'owym gra na tamtych procesorach działała może w 5 klatkach. Po zaaplikowaniu patcha może było w 20, także szału nie było. Oczywiście w rozdzielczości 640 na 480. Paradoksalnie jest to gra, która gorzej wygląda w trybie akcelerowanym niż w trybie software'owym. Nie pamiętam dokładnie tutaj tych technicznych rzeczy, ale chodziło o coś, że 3DFX miał chyba mniej pamięci na pokładzie i nie mógł umieścić tylu tekstur w dobrej jakości. Stąd też granie na trybie software'owym zapewni Wam bardziej ostrą grafikę z teksturami o wyższej rozdzielczości. To absurd. Chyba jedyna gra, kiedy coś takiego powstało. Z drugiej strony procesory i nawet ten 3DFX był za słaby, aby móc wymodelować tak gigantyczne przestrzenie, jakie występują w grze. Jeżeli wrócimy do mojego gameplayu, są dwa poziomy, których przejście zajęło mi 1,5 godziny, a wszystko działo się w obrębie jednej planszy, w jednej mapy. I tutaj też ciekawostka, autorzy postanowili skorzystać z ciekawej sztuczki. Otóż obiekty, które były dalej, nie były przeliczane jako obiekty 3D, były one zamieniane na bitmapy. Więc jeżeli w dali widzieliśmy na przykład kamień, był on zwykłą bitmapą i w momencie zbliżania się do niego bitmapa była zamieniana na obiekt trójwymiarowy. Dodatkowo skorzystano też tutaj z mapy wysokości, height mapy, do tworzenia terenów. Dzięki temu mamy w miarę realistyczny, no na tamte czasy to mega realistycznie pofałdowany teren, górki, wzgórza. Pierwszy raz użyto tak zwanej height mapy, czyli mapy w 256 kolorach szarości, gdzie to co jest czarne jest płaskie, a to co jest białe jest wynosi się ponad, tak? Robi się tutaj górka z tego powodu na białym. Natomiast
te przejścia tonalne szarości, no to jest właśnie przejście od czarnego do białego, czyli tak powstawała cała mapa tej gry. No słuchajcie, mnóstwo rzeczy, które w tej grze zostały użyte, jest absolutnie niesamowita. Ta rączka naszej głównej bohaterki, która obsługuje wszystkie karabiny, swoją drogą trochę głupio, że strzela na przykład z jednej ręki i strzela ze strzelby albo z kałacha. To jest może trochę głupie, ale ta rączka pojawiła się ostatnio w Surgeon Simulator, tak? W takiej grze, gdzie robimy operacje, a to już w 1998 roku coś takiego było możliwe. Absolutna imersja, nie ma żadnego HUD-a, nie wiesz ile masz amunicji, tylko główna bohaterka mówi Ci, że ma na przykład jeszcze 4 naboje w magazynku. Energia została też ciekawie pokazana, nie mamy paska energii, mamy serduszko na cyckach. Tak, możemy się tutaj spojrzeć naszej bohaterce na cycki i zerknąć ile mamy energii. Za energię odpowiada taki tatuaż serduszka, który w miarę upływu energii zapełnia się na czerwono. No absolutnie, słuchajcie, pomysły, które w 1998 roku no były po prostu z czapy, a dzisiaj każdy z nich korzysta. Często mam takie wrażenie, że autorzy Trespassera cofnęli się w czasie z lat powiedzmy 2010 roku, żeby stworzyć grę Trespasser. No niesamowite, słuchajcie, niesamowite pomysły, które pojawiły się w tej grze, robiły wrażenie. Ale mimo wszystko gra była stawiana na tym samym obok może Daikashany, może tak. Dlaczego? No bo nie było wtedy na świecie, czy też w domach, nikt nie miał takiego komputera, żeby ruszyć to w miarę rozsądnej ilości klatek. Tak jak mówię, gra nie była zoptymalizowana, ale ciężko było zoptymalizować coś tak ogromnego, tak gigantyczny projekt. Nawet te drzewa, które były trójwymiarowe, wcześniej drzewa były bitmapami 2D, jeżeli w ogóle się pojawiały. Pamiętam, że pierwsze trójwymiarowe drzewa po Trespasserze zobaczyłem dopiero w Operation Flashpoint chyba, także kilka lat później. A tutaj w Trespasserze pokazano właśnie tego typu rozwiązania. Poza tym niesamowite widoczki, słuchajcie. Widoczki, gdzie mamy jakieś wodę, wodospady, trawy, no to wszystko robiło ogromne wrażenie. Tak dobrą wegetację, czyli te roślinki, całą tą faunę zobaczyłem dopiero w Far Cry'u 1. Ponownie parę lat później. A tutaj w 1998 roku już próbowano coś takiego stworzyć. No niesamowita rzecz. W grze wcielamy się w kobietę, która rozbija się nad wyspą, na której był tak zwany Site B, czyli park dinozaurów. Ponieważ to, o czym nie wspomniałem, gra wykorzystuje mitologię, ciężko powiedzieć, jest na podstawie może Parku Jurajskiego, w tym wypadku jest to drugiej części Parku Jurajskiego The Lost World. I miało to być łącznikiem albo pomiędzy pierwszą a drugą częścią, albo pomiędzy drugą a trzecią. Nie jest to aż do końca tak istotne. Także gra wykorzystuje pomysły z Parku Jurajskiego i dzięki temu możemy usłyszeć Richarda Attenborough jako doktora Hammonda, a za głos naszej bohaterki odpowiada Minnie Driver, aktorka, która grała m.in. w Golden Eye. Sama ta produkcja jest gigantyczna, słuchajcie, gigantyczna i gdy się to odpala i się myśli, że to był w 98 roku i porównamy do innych gier z 98 roku, to się wydaje wręcz niemożliwe, żeby taka gra wyszła na rynek, że to jest nierealne, żeby tego typu tytuł się pojawił, a mimo wszystko się pojawił. Dzisiaj gra całkowicie zapomniana, ludzie zapomnieli o ich istnieniu, podobnie jak o wszystkich krapach, które wychodzą, ludzie o nich zapominają, chociaż jest jeszcze niewielka grupa fanów zgromadzona na jednym portalu, gdzie nadal produkują oni dodatkowe mody, texture packi, te wszystkie usprawnienia Trespassera. Ponadto też pracują nad stworzeniem Trespassera chyba na CryEngine albo na Unrealu 4, także już tam screeny widziałem, wygląda to fajnie, ale brakuje tej magii, a ta magia, powiem Wam szczerze, że nadal w Trespasserze jest i gdy odpaliłem gameplay i zdecydowałem się na robienie tego gameplayu, te wspomnienia powróciły i bawiłem się naprawdę świetnie. I wydaje mi się, że większość z Was, szczególnie tych starszych graczy, gdy czytałem komentarze pod gameplayami, pamiętała tego Trespassera. Większość pisała, że to chodziło bardzo wolno, ale pamiętali, że to była taka świetna gra. I miło mi, że wielu graczy pamięta, jak dobra była ta gra. Większość z Was też pamięta tą grę na przykład z CD Action, bo było dodawane chyba jej demo, o ile dobrze kojarzę. Także bardzo mi miło było, że pamiętacie tą grę i że podobał Wam się ten gameplay i sama gra. Nie jest to może tak spektakularne jak Call of Duty,
gra no, z 98 roku, ale nadal potrafi zrobić ogromne wrażenie. Tak jak mówiłem, wcielamy się w główną bohaterkę, która rozbija się nad Sightem Beach, czyli nad tą całą wyspą dinozaurów i jej zadaniem jest uciec. Można powiedzieć, że gra to taki troszkę survival, chociaż nie ma tutaj tworzenia jakichś przedmiotów typu tworzenia jakichś, nie wiem, opatrunków, tego typu. Głównie elementy, które znajdziemy w grze to pistolety, karabiny i strzelby, które służą nam do walki z kolejnymi dinozaurami. Głównie z velociraptorami, których jest tutaj najwięcej. Co ciekawe, autorzy wprowadzili też bardzo fajną rzecz, mianowicie dinozaury ze sobą walczą. W trakcie ogrywania gameplayu raz Wam chyba pokazałem, gdy udało mi się Velociraptora ściągnąć na drugiego dinozaura i one automatycznie ze sobą zaczęły walczyć. W momencie, kiedy jeden dinozaur padł, chyba to był stegozaur, Velociraptor zaczął się na nim pożywiać. I to jest w ogóle wspaniałe, że ta wyspa naprawdę żyje. Dodatkowo wprowadzono coś takiego, że oprócz inteligencji naszych dinozaurów, które stoją na wysokim poziomie, bo Velociraptory na przykład zawsze atakują w grupach, znaczy nie zawsze, ale najczęściej atakują w grupach i zaatakują Cię tak, że nie będziesz wiedział z której strony, na przykład z tyłu albo z boku, kiedy nie masz szansy ich widzieć. Także tutaj trzeba przyznać, że inteligencja tych dinozaurów stoi na wysokim poziomie. I naprawdę one starają się jakoś okrążyć Cię, żeby Cię zaatakować. To jest myślę naprawdę fantastyczna sprawa. Tak jak powiedziałem, gra jest takim, można powiedzieć, survival, z takiego gatunku survival. Gra się w to fajnie, muszę przyznać, fantastyczna sprawa. Ja bawiłem się no, niesamowicie dobrze. Rewolucyjna na tamte czasy fizyka, zachowanie tych dinozaurów, no naprawdę robi wrażenie. Dinozaurów, znaczy tych gatunków, dinozaurów może nie ma dużo. Najwięcej jest oczywiście velociraptorów, które stanowią takie najbardziej popularne mięso armatnie, ale trzeba przyznać, że każdy wróg w tej grze, każdy jeden dinozaur stanowi wyzwanie. Zwłaszcza kiedy no, tutaj nie ma wagonu amunicji jak w Call of Duty. Amunicja szybko się kończy, a strzelanie sobie po drzewach szybko się kończy tym, że się po prostu ginie. No i cóż mogę powiedzieć? Oprócz tego występują też niewielkie elementy przygodowe, mogę powiedzieć, kiedy szukamy jakichś na przykład kodów, kart do drzwi, ale tych elementów jest zdecydowanie mniej i gra umiejętnie nimi żongluje pomiędzy typowymi planszami, kiedy walczymy z velociraptorami, cierpiąc ciągle na brak amunicji, często uciekając przed nimi, a właśnie takimi poziomami, gdzie jest chwila oddechu, gdzie możemy pozwiedzać, otworzyć budynki, wejść do budynków, zobaczyć co w nich jest. Także zostało tutaj to umiejętnie rozłożone pomiędzy poszczególne elementy gameplayu. No i oczywiście spotkamy też T-Rexa. Spotkanie z T-Rexem jest niesamowite. Spotkamy chyba 3 razy. Chyba raz to jest z samicą i parę razy z samcami. Jest to naprawdę niesamowite przeżycie. Zwłaszcza, że gra naprawdę wzbudza emocje. Zresztą możecie obejrzeć to na moich gameplayach, że faktycznie te emocje towarzyszyły mi podczas grania cały czas. Często odczuwałem strach, niepokój, że zaraz coś wyskoczy, tak? A ja mam jeden nabój w pistolecie i co zrobić. Także bardzo emocjonująca rozgrywka była, muszę przyznać. Mam nadzieję, że dla Was też. No dobra, często pytaliście się mnie, gdzie Trespassera można kupić. Niestety jest tu poważny problem. Trespasser nie wyszedł ani na Steamie, ani nie pojawił się na Gogu, chociaż jest grupa ludzi, którzy tam próbują lobować, żeby na Gogu Trespasser się pojawił. Jedyną opcją, gdzie można kupić legalnie Trespassera, aktualnie jest chyba tylko eBay, bo na Allegro chyba się tego nie trafi i można kupić w 2 wersjach. W Big Boxie, który jest bardzo drogi, lub w zwykłą grę w Jewel Case, czyli w zwykłym pudełku, ona jest wtedy tańsza, ale oczywiście idea, zawartość obydwu gier jest identyczna. Ja mam oczywiście wersję Big Boxową, bardzo fajne pudełko. Nie wiem, czy tutaj widać, ale ten dinozaur jest taki lekko trójwymiarowy, on tak lekko wystaje. Bardzo fajne pudełko. Dodatkowo jest ona z klapką, tu się otwiera i możemy poczytać o wszystkich fantastycznych rzeczach, które spotkamy w tej grze, czyli rewolucyjnym interfejsie, fizycznym silniku. To wszystko możemy tutaj właśnie sobie
o tym przeczytać. No i z tyłu mamy oczywiście parę screenów i taki, powiedzmy, opis krótki, co też w grze tutaj spotkamy. Warto zwrócić uwagę, że nawet z boku, słuchajcie, ten napis Trespasser jest taki właśnie tłoczony, także no, muszę przyznać, że pudełko robi wrażenie, jest fajne. Ten Velociraptor, taka morda, bardzo fajnie to wygląda. Niestety wersja big boxowa rzadko spotykana i dosyć droga. Co jest ciekawe, jeszcze to Wam powiem, bo patrzyłem cenę ze 2 lata temu i kosztowała ona tam z 20 chyba dolarów w big boxie, a po 2 latach teraz sprawdzałem cenę już prawie ponad 60-70 dolarów. Plus, jeżeli chcecie kupić, a zazwyczaj musicie kupić ją ze Stanów, cena wysyłki 20, więc często koszt sprowadzenia całej gry wynosi troszkę mniej albo nawet ponad 100 dolarów, czyli dosyć dużo. Ok, zobaczmy, co jest w środku. W środku nie ma za dużo, tak naprawdę. Chociaż tutaj jest jedna rzecz jeszcze dodatkowa, zaraz ją postaram się Wam pokazać. Gra nawet nie posiada takiego typowego manuala w postaci książeczki. Znaczy manual jest, ale on nie jest, nie mogę wyjąć, to jest. O, wyszło. Wszystko wyjąłem? Wszystko wyjąłem. Pierwsza rzecz, która jest w ogóle ciekawa, że tutaj jest darmowa płyta samplowa z jakąś tam muzyką, tak? Elliott Smith, Eels i Propeller Heads, tak? Czyli tą płytę dostajemy i ona faktycznie jest. To jest płyta muzyczna. Taki dodatek, który rzadko się dostawało, takie dodatki. Nie wiem, czy to, ale to są, słuchajcie, oprócz muzyki mamy też jakieś wideotraki, aż muszę zobaczyć, co to jest. Henry Rollins, to znam w ogóle Henry'ego Rollinsa, bo on występował w Def Jamie. I jakiś software, Liquid Audio, A2B Music, Mindspring. Nie wiem, no ale dostajemy tą płytę właśnie z samplami, no i oczywiście płytka. Tak jak mówię, sama płytka, oczywiście tutaj manual jest, chociaż manual jest na książeczce dołączanej do płyty. Zaraz sobie postaram wyjąć. Także płytka Trespasser, proszę bardzo, w czerwonym, krwawym kolorze. No i oczywiście manual, który w pewien sposób wprowadza nas w historię, krótka informacja na temat tego, kim jesteśmy, oczywiście jak sterować. Mamy tutaj oczywiście jak obsługiwać grę, ponieważ no, jest dosyć skomplikowane obsługiwanie, jakie dinozaury spotkamy na naszej trasie podczas gry, jakie karabiny, pistolety, to wszystko mamy tutaj ładnie opisane. No i to w sumie wszystko. No muszę przyznać, słuchajcie, Trespasser jest grą, którą serdecznie mogę wszystkim polecić. Ja bawiłem się świetnie i mam wrażenie, że większość osób, które oglądało mój gameplay, też bawiła się świetnie. Także jak takiej gry nie polecić? Jest to jeden z tytułów przełomowych, który w pewien sposób zdefiniował branżę gier wideo, ale z drugiej strony tytuł całkowicie zapomniany. Jakby te dokonania na polu inwencji, które pojawiły się w grze, zostały całkowicie odrzucane i zapomniane tylko dlatego, że gra działała słabo i była zabugowana. No cóż, takie niestety są często losy takich zapomnianych perełek, a w mojej ocenie Trespasser jest właśnie taką perełką, którą mogę wszystkim z czystym sumieniem polecić i oczywiście zachęcić do własnoręcznego, po części tak, własnoręcznego sprawdzenia gry i spróbować zmierzyć się, przeżyć na wyspie dinozaurów. Także jak najbardziej polecam, gra warta spróbowania, aczkolwiek droga i w legalny sposób dosyć trudna do zdobycia. Ale jeżeli Wam się uda, to będziecie na pewno zadowoleni. To tyle. Pozdrawiam Was, Energik, trzymajcie się, do następnego. Cześć.